Иртнӗ канмалли кунсенче республикӑри ҫӗр-ҫӗр ҫын алла кӗрепле шӑпӑр тытса тавралӑха илем кӗртме тухрӗ. Шупашкарта пурӑнакансемпе пӗрле «Симӗс Раҫҫей» экологи акцине влаҫ тытӑмӗнче вӑй хуракансем, волонтерсем хутшӑнчӗҫ. Ҫакнашкал экологи акцийӗсене ирттересси йӑлана кӗчӗ ӗнтӗ. Пуҫару влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе халӑха пӗр чӑмӑра пуҫтарать. Хулара пурӑнакансем те хапӑл кун пек акцисене. Хальхинче хастарсем Обиково тата Берендеев вӑрманне, Гузовски катине, Хеврский урамӗ ҫывӑхӗнчи ҫырмана тасатрӗҫ. Ҫак вырӑнсенче ҫынсем канма кӑмӑллаҫҫӗ, анчах хӑйсем хыҫҫӑн пур чухне те пуҫтарса хӑвармаҫҫӗ. Ҫынсем пулӑшмасан пире йывӑр пулать ҫак хула территорине лайӑх, числӗ, таса тытса тӑратма. Кӑҫал ҫанталӑк хӑй сюрпризсем пырса кӑтартнипе вӑхӑтра Зеленстрой тасатаймарӗ. Ҫавӑнпа вот ыйтрӑмӑр пулӑшма хула ҫыннисене. Паян питӗ нумай ҫын тухнӑ. Паян мӗнпур лапамсене, урамсене тасатса пӗтеретпӗр. Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем те ҫулленех субботниксене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Хальхинче 60 ытла ҫын Чапаев скверӗнче ӗҫлерӗ. Аслисен тӗслӗхне курса пӗчӗккисем те алла кӗрепле тытрӗҫ. Ҫанталӑк питӗ лайӑх, субботник лайӑх иртет, питӗ ӑнӑҫлӑ, питӗ интереслӗ, юрӑҫсем юрлаҫҫӗ. Питӗ лайӑх иртет. Хак пуҫтаратпӑр, ҫулҫӑсем убирать тӑватпӑр, тасататпӑр, чтобы питӗ йӗркеллӗ, чиста, таса пултӑр тесе. Эпир ӗнтӗ чӑваш ҫыннисем хӑнӑхнӑ мӗн пӗчӗкрен килте пулсассӑн та хӗл иртсе кайсассӑн, юр ирӗлсе пӗтсессӗн, ҫӗр типсессӗн тасатмашкӑн хула вӑл пирӗн кил. Ҫавӑнпа та паян пурте тухрӑмӑр ҫакӑнта ҫак лапама, Чапаев лапамне хитрелетес тесе тасатмашкӑн, хамӑр ачасемпе килсе кайран савӑнмашкӑн. Ҫак кун Шупашкар катине тасатма та 200 ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Кунти субботника республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Тӑватӑ сехет хушшинче 500 ытла михӗ ҫӳп-ҫап пуҫтарӑнчӗ. Акци Атӑл леш енче те иртрӗ. Кунта ҫуннӑ вӑрмана ҫӗнетрӗҫ. Пирӗн чӑваш ҫӗрӗ ҫинче пурӑнакансем ҫӗре юратаҫҫӗ, ҫут ҫанталӑка юратаҫҫӗ, вӑрмана 2010-мӗш ҫулран ҫунса кайнисене эпир кашни ҫул лаптӑксене ҫӗнетсе пыратпӑр. Питомниксенче йывӑҫсене ҫитӗнтеретпӗр. Ҫавна майӑн вот 3 ҫул, 5 ҫул каялла лартнӑ йывӑҫсем паянхи куна мӗнле хитре ҫитӗнсе пыраҫҫӗ. Вӗсем ҫине пӑхан та чун савӑнать. Республика кӑларӑм валли Дина Косова, Дмитрий Ковалев, Андрей Спиридонов, Игорь Зверев.